Ena touris ki'nn swazir pou al dan karantenn, ena touris ki'nn swazir pou al dan resort hotel. Anfin, de de kote, pou ena e touris e bann Morisien. Donk, o nivo de laeropor, tou inn met an plas pou asire ki sa pas kouma bizin. Mo bizin rapele osi, parski mo tann dir pou ena bann protestasion de lapar de bann taxi. Bizin rapel ki finn ena enn proses d'apel dof depi debi lane pou demann bann operater ki abitie amenn bann pasaze pou zot exprim zot intere pou fer sa. Ti finn ena o depar trwa DMC ki ti'nn swazir pou amenn bann operater. Enn finn ferme, setadir Concorde. Finalman, ena Motourko avek la deziem la, Summertime. Summertime ki pe fer sa transfer la. Nou swazir pou rod bann operater ki bien abitie dan sa milie la, ki konn sa, pou kapav et sir ki tou pas dan norm, bann staff sa bann operater la, tou staff, tou bann dimoun ki dan bann veikil, ikonpri bann ki pou debarke, anbark bann veikil, zot inn gagn bann training, inn asire ki zot vaksine. Mo bann staff pe verifie tou bann kart de vaksinasion de tou sa bann operater la, aktielman isi la, pou asire ki li vre ki bann staff la, se bann staff ki'nn vaksine. Deziem, nou pe osi asire ki pena okenn taxi, parski bann operater taxi ti pe dir nou ki zot panse ki ena bann taxi ki andeor ki vinn fer sa travay la. Me nou'nn asire ki pena okenn taxi ki dan bann lezot baz doperasion ki pe vinn fer sa travay la lor non bann operater la. Donk, nou pe asir nou ki bann operater la pe servi inikman bann veikil ki zot deklar nou. E mo kapav fer rapel ki tou lalis de bann veikil ki pe opere zordi, nou fini gagn li depi avantier avek bann operater. Lalis de bann veikil, lalis de bann sofer, zot status, savedir vaccination status, savedir si zot fini fer zot vaksinasion. La, nou pe met an plas pou asir nou ki tou pou pas bien. Mo bizin salie osi kolaborasion lapolis ki pe donn nou enn gran koudme dan ki manier nou kanaliz bann transpor, parski nou bizin osi note ki ena boukou veikil e ki donk bizin gagn akse ek sa bann parking la pou kapav fer sa bien. Donk, seki reste aster, se krwaz ledwa ki tou pas bien, parski nou pe swete sirtou ki sa premie etap la pas bien ziska lafin septam, probableman, e ki apartir doktob, kan mazorite dimoun dan Moris pou fini vaksine, nou kapav viv, kouma dir, inpe plis normalman. Bann dimoun pou kapav vwayaze pou ale, bann dimoun pou kapav vwayaze pou vini, san okenn kontrint. Bann taxi lotel, bann taxi laeropor pou fonksione konvenableman, pa pou ena okenn problem. Donk, nou bizin swet nou ki sa lexersis la pas bien ziska lafin septam e ki donk ziska oktob, mem avan si bann zafer pas pli bien, nou kapav demare, redemare pou nou lindistri tourism, me bizin pa bliye ki lindistri tourism, se pa selman bann propriyeter dotel, se pa selman bann taxi dotel, se osi boukou bann lezot operater, bann operater lor lamer, bann operater, bann plezansie, bann beach walker, bann dimoun ki ena restoran. Donk, tousala ansam, nou kone nou ki enn paket dimoun, pa zis bann taxi dan laeropor, enn paket dimoun pe penalize par sa sitiasion aktiel la, e nou tou pe donn koudme ansam pou fer ansort ki nou sorti la opli vit, pou ki tou dimoun dan tou domenn ki li ete, ki pe penalize aktielman, li kapav respire. E sa premie vol ki vini la, de Dubai, eski ou kone konbien touris ki pe al an karantenn e konbien ki pe al dan lotel? Ena apepre 200 dimoun ki pe vini dan sa vol la. Nou pa ankor gagn detay de bann ki pe al karantenn ek bann ki pe al resort, me li enn ratio apepre 2, 3, 2, 1, setadir de tier, enn tier, de tier resort, de tier resort, enn tier karantenn. Me pou bann resort, etandone ki ena 14 lotel, ena bann plas kot ena trwa, kat ou de, trwa bann klian ki rezerv bann sink otel, sink etwal, par exanp, ki ena bann vwatir, biensir, de lix, kouma trouve ena la. Donk, tou pe fer kouma, tou kiksoz, aktielman, Vallée du Jour, nou planifie li bien. E nou, o nivo de la Tourism Authority, mo ena sis bann ofisie ki la, ki pe monitor, ki dabor, an term de dispozision ki bann ferry inn pran, li respekte bann norm, protokol ki nou mete. E answit, nou ena enn lekip osi ki pou verifie o nivo bann lotel, kan bann la pou rant dan lotel, ki manier, dan ki kondision bann la pe opere.